Allora, u René Neuhoff era un tedescu chì hè diventatu solu rè di Corsica. Cherche le camping de Mont Rosalia. Tiudoru hè un ghjovanu alimanu. Hà soldi, cunnosce u mondu è s'interessa à a Corsica. Salute, amichi corsi! Un ghjornu, decide d'aiutà i ribelli corsi è di susteneli in a so rivoluzione contr'à Genuva. Ci hè una rivoluzione in Corsica! Aiuta, aiutali! Di marzu 1736 sbarca in Aleria è porta soldi, arme è munizione per fà a guerra. Tè, piglia quì. Un mese dopu hè fattu rè di Corsica in Alisgiani è ampara ancu a lingua corsa. Avemu da vince! È vole fà a guerra à i Genuvesi. Da vince! A so custituzione prevede di creà un'università, hà una bandera è face una muneta induve hè scrittu TR per Theodorus Rex. I macagnoni di l'epica diceranu ch'ellu vulia dì tuttu ramu. È i Genuvesi dicianu tutti ribelli. Ma fà una guerra contr'à Genuva hè difficiule è i Genuvesi u facenu passà per un sumere. I rinforzi sperati ùn venenu micca. Allora, mi cassu. È deve parte da a Corsica per truvà u sustegnu. Volta cun arme, fucili, piombu è cannoni. Ma ùn ci la face micca à fà l'unione è deve turnà à parte. More solu è poveru in Londra in u 1756. Frühstück Cochon von Castagniccia. Gut. In Corsica, un certu Pasquale Paoli hè fattu generale. Hè stata cusì a vita strana di Tiudoru di Neuhoff. 200 anni fà, i Corsi s'eranu sceltu un rè alimanu.